bei Dikrich TV. Haut fir eng Kéier mol rëm aus de Foireshalen um Kierchbierg. Wéi schonn 2021 huet d'Gemeng och dëst Joer decidéiert, dass Dikrech nees eng Kéier un der Foire Long Live the Summer deelhëlt. An bei mer do ass elo de Buergermeeschter vun Dikrech. Gudden Owend. Gudden Owend. Jo, wat huet Iech motivéiert nach eng Kéier hei matzemaachen? Ech mengen, d'Motivatioun ass, datt een d'Uertschaft soll no bausse weisen, datt een, datt een Reklamm soll maachen, datt een dat muss maachen zu deenen haitegen Zäiten, datt Kommunikatioun eppes immens Wichteges ass an muss een, mir mussen iwwert eis Gemengegrenzen oder d'Grenz vun der Regioun e bësselche erausgoen, fir Dikrech ze vermaarten, fir et attraktiv ze maachen, virun allem fir, fir d'Geschäfter, fir d'Liewen a fir, fir alles, wat mer zu Dikrech kënnen ubidden. Dir sidd elo eng éischte Kéier als Buergermeeschter hei mat dobäi. Dir waart Iech och e bëssen ëmkucken. Wéi gefält Iech d'Konzept? D'Konzept ass ganz interessant. Et ass e Konzept, wat opgebaut ass op d'Jugend, wat jo och gutt ass, wat wichteg ass, mat, mat e puer awer och, mengen ech, wichtegen Akzenter. Et si puer Saachen hei derbäi, wou et ëm d'Nohaltegkeet geet. Et si Second-hand-Saachen hei, déi ugebuede ginn an eben déi aner klassesch Saache wéi d'Foodtrucken an e bëssen, bëssen Animatioun an och e bësse Fräizäitgestaltung. Wierklech ganz interessant. An natierlech och eis Geschäftsleit, déi hei matmaachen op der Foire, ass och interessant ze gesinn. Ech mengen, et muss ee wierklech soen, et ass en Uleies och vun der Gemeng, vum Schäfferot, fir och wierklech méi no baussen ze goen. Richtig, et ass wichteg, wéi ech schonn virdru gesot hunn, no baussen ze goen, fir, fir aktiv op d'Leit duerzegoen, net nëmmen, net nëmmen zu Dikrech oder an der Regioun Nordstad, mä, mä och doriwwer eraus. Dofir bidde mer jo och un, fir datt déi eng oder déi aner Geschäfter kënne mat heihinner kommen. Mir hunn, dëst Joer ass Mind Over Matter hei an e Foodtruck, d'Knaus ass hei, déi dobausse bei alleguerten, alleguerten deenen, deene Saache stinn, wou et z'iessen an ze drénke gëtt, déi e gudde Succès hunn. An ech mengen, datt et wichteg ass, fir einfach eeben iwwert, iwwert d'Grenzen eraus, iwwert d'Gemengegrenze eraus ze weisen, wat een am Teller huet a wat een ze weisen huet a wat Dikrech ausmécht, wat d'Attraktivitéit ausmécht. An ech mengen, datt dat am Endeffekt jiddwerengem zegutt kënnt. Villmools Merci Claude Thill Merci an och. nach weider vill Spaass hei. Merci. D'Foire Long Live the Summer soll de kreativen Highlight um Enn vum Summer sinn, wou e jonken, zukunftsorientéierte Liewenswandel refletéiert gëtt. A matten an deem Ganzen och dëst Joer nees d'Stad Dikrech. Op hirem Stand konnt ee sech am nogebaute Ciné Scala e Film iwwer d'Stad ukucken. D'Leit aus de Muséeën, dem Geschäftsverband an der Gemeng hunn dobäi déi richteg Informatioune ginn, sou dass engem nächsten Trip an den Norden näischt méi am Wee stoung. Jo, well zum Beispill wa mer hei am Land Kultur denkt, denkt mer ëmmer d'Stad mat den historeschen Héritage deen do ass oder d'Minieresvergaangenheet an zu Esch. Mee am Fong zum Norden sinn och sou e bëssen underrated places jo iwwer Kultur do, zum Beispill Militärmuseum, déi ech, ech hat vun do e bësse gehéiert, mee ech hunn nach ni do mech getraut ze goen, mee gesäit zimlech cool aus. Nieft dem Gemengestand konnte sech och lokal Geschäftsmodeller vun Dikrech presentéieren. Mat dobäi den neie Knaus, deen hei mat sengen innovative Sandwichen e richteg décke Succès hat. LCD-Schüler iwwerdeems hunn hire Projet Foodsteps presentéiert, wou eng kulinaresch Entdeckungsrees duerch Dikrech ugebuede gëtt. Iwwer eng Fousswanderung op all déi wichteg Plazen kann een hei déi lokal Geschicht, Natur a Gastronomie entdecken. Also mir hu gemierkt, hei ass wierklech eng top Atmosphär. Mir hate vill aner Eventer, déi waren net esou krass wéi dat heiten. Also mir hate vill Leit, déi eis ugeschwat hunn. Mir hunn gutt Kommunikatioune mat de Leit gehat. Et huet wierklech Spaass gemaach, hei een Deel dovunner ze sinn. Esou eng Foire rentéiert sech also. Och dem Dan Zanon säin neien Fitness Mind Over Matter huet fir vill Opmierksamkeet gesuergt. Long Live the Summer ass einfach the place to be um Enn vum Summer. Gesondheets a Fitnesszenter Mind Over Matter zu Dikrech, dee sollt ee sech onbedéngt notéieren. De passionéierte Sportler Dan Sanon bitt do zanter kuerzem e Fitnesscoaching un, wou och wierklech kee sech méi dem Sport entzéie kann. Den Dan Zanon ass een, dee schonn ëmmer wollt de Leit hëllefen. Elo huet hien aus där Leidenschaft säi Beruff gemaach. Menger Meenung no huet jiddereen een Talent. Mäin Talent ass d'Leit ze motivéieren, d'Leit ze hëllefen hir Ziler ze erreechen an dat am Beräich am Sport. Ech war vu kleng un ëmmer am Sport betätegt. Ech hu ville Leit gehollef 20 Kilo ënner anerem ze verléieren an ech hat eng Zäit um Geriicht also als Fonctionnaire geschafft, mee dat huet mir näischt méi gesot an dunn hunn ech mer gesot, wisou probéiers net dat däin Hobby, deng Passioun, deng Leidenschaft einfach als e Beruff ëmzewandeln. Mat enger spezieller Formatioun an der Täsch huet den Dan dunn de Gesondheets-Fitness-Zenter Mind Over Matter an der Rue de la Croix opgemaach. Hei bitt hien en High-Intensity-Training un, deen an de siwwenzeger Joren an den USA entwéckelt gouf, fir Leit mat Osteoporos am Knéi ze hëllefen. Et ass erausfonnt, dat eeler Fraen, déi Osteoporos um Knéi haten, mat deene luese Widderhuelungen hu se d'Osteoporos bis um 80 Prozent reduzéiert. Déi al Dammen hunn dann och hir Medikamenter konnten ofsetzen, wat och besser ass fir d'Liewen, all déi Saachen. Dat heescht, mat Training hu se dann hire Knéi erëm rehabilitéiert krut. An esou funktionéiert dat Ganzt, mat luesen, intensiven Übungen, wou 5 Sekonne laang e Gewiicht vu sech fortgedréckt a 5 Sekonne laang erëm op sech duerkomme gelooss gëtt. 30 Minutten d'Woch am Zenter ginn duer, fir nees a Form ze kommen, Virausgesat de Rescht vun der Woch sëtzt een net nëmme just um Canapé. Wisou ginn déi Iwwerduelung esou lues gemaach? Dat ass dofir geduecht, fir dat d'Verletzungsrisiko quasi null ass. Well wann een Übunge méi explosiv mat Schwong mécht, da kann een iergendwéi eng Ligament oder iergendeppes verwéckelen. An dat ass dann, deen Training ass da fir d'Gesondheet awer besser. Super. Dat ass ganz onkoordinéiert, dat ass keng Dat ass net schlëmm, mat der Zäit kënnt dat. Dofir si mer jo hei, mir trainéiere jo. Gëeegent ass dëse Programm fir jiddereen tëscht 12 an 92 Joer. De beschte Beweis, och dem Dan seng Boma vun 79 huet sech direkt bei him ageschriwwen a konnt och schonn Erfolleger an der Beweeglechkeet opweisen. Wie wëll, ka mat dësem Training allerdéngs och säi Gewiicht reduzéieren. Eppes muss een egal wéi matbréngen, de Wëllen, fir iwwerhaapt sportlech aktiv ze sinn. Mind over Matter heescht Wëllenssaach. Wann déi steet, kann enger Réussite vum Training näischt méi am Wee stoen. Dann hu mer gesinn, dass och de Patron vum Cathy zu Dikrech nees mat engem Stand op der Foire an der Luxexpo deelgeholl huet. De Cathy, deen ass jo elo op déi aner Stroossesäit an der Groussgaass geplënnert, ass méi grouss ginn. An an deem fréiere Cathy, do huet de Kevin Gillen duerfir elo de Knaus ageriicht. Op der Nummer 15 an der Groussgaass ass virun engem Mount eng ganz besonnesch Sandwicherie opgaangen, ganz nom Stil Kevin Gillen. Nee, mir hunn eng Sandwicherie, déi schonn e bësse speziell ass, well mer keng klassesch Breedecher maachen, elo einfach mat Zoossiss oder mat Ham drop, mee mir maachen eis Sandwicher mat Hamburgerfleesch drop, mat Scampien, dann awer och eppes fir Veganer, fir Vegetarier. Dann hu mer och Bréidecher ouni Laktos an dann maache mer och ëmmer all Mount eisen, eist Bréitche vum Mount, wou mer ëmmer erëm all, all Mount de Clienten d'Chance gi fir emol eppes Neies ze probéieren. An dat schéint unzekommen. Direkt vum éischten Dag un war d'Clientèle do. Genee wéi scho beim Cathy, gëtt och beim Knaus virrangeg op lokal Produkter gesat, souwäit dat méiglech ass, an kënnt een also och ganz spezifeschen Ufroen entgéint. Nieft den originelle Sandwichen ginn et och eng Partie Beilagen An interessant Zoosen. Iessen kann ee bannen wéi baussen op der flotter Terrass. Wee wëll, ka sech seng Sandwichen och virbestellen. Mir hunn et och esou gemeet fir mëttes fir d'Schüler, esou gutt awer och fir d'Mataarbe fir d'Aarbechter. Déi kënnen iwwert eng Noriicht oder iwwert WhatsApp kënne si eis eng Noriicht schécken an dann soe fir wéi vill Auer soll prett sinn an da maache mir dat fir déi Auerzäit prett. Oder natierlech einfach typesch wéi ëmmer kënnen d'Leit einfach op eisen Telefon ruffen. Also genee dat Richtegt fir Leit, déi net vill Zäit hunn an awer eppes Richteges iesse wëllen. Geplangt ass iwwregens, fir de Knaus och iwwert eng reng Sandwicherie erauszeféieren. Den nächste Summer dierften et hei och Zalote ginn an och fir de Wanter schonn sollen traditionell Platen ugebuede ginn. Hei op der Foire Long Live the Summer gëtt elo de Summer nach emol esou richteg gefeiert. A sech war et jo e rouegen an e ganz waarme Summer 2022 an do huet virun allem een dovu profitéiert, de Camping Glaçure zu Dikrech. De Vizepresident vum Syndicat d'initiative op Visitt um Camping de la Sûre. Dëse Camping mat engen 200 Stellplaze gëtt et schonn ewell eng 70 Jor. An dëse gëtt och scho bal vun Ufank u vum Syndicat d'initiative geréiert. Deemno kuckt de Veräin reegelméisseg ob alles leeft ewéi et soll, an dat schéint den Ament de Fall ze sinn. Also ech muss soen, d'Virsaison ass ganz gutt, ganz, ganz gutt elo gelaf. Mir sinn och frou, mir hunn eng jonk Koppel als Gérant hei hei am Camping de Moment, déi sech vill Méi ginn hunn a mat frëschem Elan a wierklech Engagement hei ugefaangen hunn an dat och gäre maachen, wat ee gesäit a wat wat Freed mécht. No dem dramatesche Joer 2021, wou de Camping komplett iwwerschwemmt war an net nëmmen d'Leit hu musse matten an der Nuecht evakuéiert ginn, mee och de Camping matten an der Haaptsaison ee Mount zougemaach gouf, schéint dësen 2022 also nees zu sengem gewinnte Succès zeréckfonnt ze hunn an souguer doriwwer raus. Bis Enn August konnten iwwer 300 Iwwernuechtunge méi registréiert ginn, wéi virun der Pandemie. De Camping feiert e Revival a bréngt och ewell nees méi jonk Leit op Dikrech. Mir si jo elo keen Camping, déi extra vill ze bidden hunn, vill Extraen hunn. Ech soen ëmmer, eisen Extra ass déi no Approche zur Foussgängerzon. D'Leit sinn direkt an Dikrich dobannen a kënnen do flanéieren an eise Park niewendrun, d'Sauer. Mee d'Leit sinn, déi Leit, déi heihinner op Dikrich kommen, déi siche just dat, eis Ëmgéigend mat den, also mat de Wanderweeër an esou virun. An da sinn do nach déi vill al trei Clienten, wéi dës zwou Familljen, déi well 40 respektiv 50 Joer op de Camping kommen an an der Tëschenzäit och d'Enkele matbréngen. Fir hinne Merci ze soe gëtt de Jean Reuter duerfir haut e Patt zum Beschten. Esou Clienten ewéi déi hei sinn net méi einfach Gäscht, mee richteg Frënn ginn. An esou verbënnt de Vizepresident vum Syndicat mam Camping iwwer déi 38 Joer, wou hien ewell dobäi ass, Virun allem vill schéi Souveniren vun de Clienten, awer och de sëllege Fester a Concerten, déi hei ofgehale goufen an nach ëmmer ofgehale ginn. De Camping Glaçure ass nach ëmmer gefrot, och ouni Glamping an aner modern Extraen. Da gouf elo och den neie Gemeinschaftsgaart an der Sauerwiss ageweit. Méi laang schonn hat de Gaart an Heem Dikrech dës Parzell vun der Gemeng offréiert krut. Fir hei jidderengem d'Geleenheet ze ginn, seng eegen Iesswueren unzeplanzen. Eng Geleenheet fir eis bis laanscht kucken ze goen. Kaum ze gleewen, wat an de leschte Méint am Gaart op der Nummer 29 an der Rue Sauerwiss passéiert ass. Wou ugangs des Jores alles nach brooch louch, gesäit een iwwerall gréng Planzen a faarweg Blummen erausstoen. Eigentlech war et d'Idee, d'Hochbeeter beim ale Spidol ze benotze fir den Awunner aus der Gemeng d'Méiglechkeet ze ginn, hiert eegent Geméis unzeplanzen. Den Zoufall wollt, datt et anescht kéim. Du koum d'Iddi op, Enn des Jahres huet den Här Streicher mer ugeruff a gesot, Mir hu lo e Gaart do an der Sauerwiss, dee kënnt der kreien. Jo, an dunn hu mer direkt zougesot natierlech, well ech fannen, e Gaart an Heem ass net do fir nëmmen Reesen ze organisieren, mee ass och ass do haaptsächlech ebe fir och am Gaart ze schaffen oder fir de Leit d'Méiglechkeet ze gi kënnen am Gaart ze schaffen. D'Demande war grouss, sou datt direkt all Plaze vergi waren a well verschiddener nëmmen am Hochbeet wollte schaffen, goufe fir si och nach extra Beeter ugeluecht. Déi nei Gäertner koume séier zum Zoch, sou datt d'Aweiung déi virlescht Woch zimmlech geblimmelt iwwer d'Bün konnt goen. Wat iwwregens net nëmmen de Vertrieder vun der Ligue CTF gefreet huet, mee och de Landwirtschaftsminister, deen extra laanscht komm war. Esou Gemeinschaftsgaarde wéi deen hei géif dem nationale Konzept vu lokal a regional perfekt entspriechen. D'Gemeng hirersäits denkt schonn iwwer weider Projeten no. D'Demande ass grouss, d'Demande ass och nach ëmmer do. Hei hate mer d'Geleenheet, well mer d'Haus iwwerholl hunn an de Gaart vum Exploitant net net gebraucht gëtt, fir dat heite esou kënnen ze maachen. Wann där doter Méiglechkeete sech bidden, wou d'Gemeng eng Mainmise drop huet, da wäerte mer dat virun esou ausbauen. Eng Nouvelle, déi sécher all déi freet, déi zur Zäit nach op der Waardelëscht stinn. Da wollte mir iech haut eng Damm vun Dikrech virstellen, wéi et se wuel net dacks gëtt. Si huet 30 Joer laang zu Dikrech Bistro gefouert. Fir d'éischt 1967 de Café du Herrenberg am Bamerdall, dunn 1970 de Café du Commerce op der Liberatiounsplaz a schliisslech 1976 de Café du Marché beim Bottermaart, deen d'Famill herno och kaaft huet. Dobäi huet si 4 Kanner krut an ass entretemps 4 mol Urbomi. Bühn fräi fir d'Madame Irène Simon-Aubert. Kaum ze gleewen, datt dës rüsteg Madamm dëse Mount 90 Joer krut. All Nomëtteg mécht si sech op de Wee bei de Café Fränk, wou si net nëmmen de Patron an d'Patronne kennt, mee och zum Deel d'Clientèle, déi scho fréier bei hir op Besuch war. Eigentlech war d'Irène Simon-Aubert vun Diddeleng. Wéinst hirem Mann Ferd war si an der Zäit op Dikrech komm, wou si fir d'éischt mat him de Café du Herrenberg am Bamerdall opgemaach huet. Dat war am Fong e Café fir Jonk an Al, wéi hei am Fong jiddwereen ass agaangen. An déi Zäit war den Härebierg just, dat war wéi d'Militär do war. An da sinn déi den Härebierg do erofkomm, du ass direkt Do war de Kaffi an do eng Strooss, déi ass direkt an de Kaffi gaang. An da sinn se komm, natierlech, well Feierowend war, sinn se eropgaang an dann iwwer d'Mauer erëm erof. Dat war eng schéin Zäit, jo. Dat wëssen se a ganz Dikrech, déi Leit heibannen sinn. Sinn ech bal lauter menger Cliente gewiescht. Ech war moies der Dicht um 7 Auer an owes dat letzt, kee fräien Dag. An op eemol hu mer et ugefaangen, wéi mäi Mann krank ginn ass, do hate mer dënschdes zou. Awer ech soen, et war schéin, also wierklech schéi, schéi Jaren, he. Mir hu vill matgemaach, awer et war och schéin. Ech soen Iech, al Dikrech hat mir en Zelt hinne déi opgeriicht, do huet d'Schnau awer gehollef, do war de Jong scho gestuerwen. 5 Deeg hu mir net geschlof. A moies rëm do, direkt volle Pulle. An d'Fuesent hat mer just, da war jo sonndes d'Avocat, an dann hat mer méindes zou fir ze botzen. Ech hat eng esou héich Konfettierdäschel an der Wiertschaft, zwou Ballen, déi hat mer deen eenzegen Dag wéi mir zougemaach hunn. An haut, ech soen der, si kréien hir Stonnen, zwéin Deeg fräi, si hunn fräi, dat gouf et bei mir net. Ech hat eng Clientèle Komerodschaft, a wann ech eppes wéi hat oder si hu mir gehollef, weess de, si waren ëmmer do fir mech, well ech leng war, net? D'Bouwe waren aus dem Haus, d'Meedchen och, jo, nëmmen et war awer flott. Ech hat eng gutt Clientèle, vill Jonker, also méi jonk wéi elo de Moment beim Fränk hei, nëmmen dat war eng aner, eng aner Welt, eng ganz aner Welt. An ech sot ëmmer zu eise Kanner, si hunn ëmmer gesot, du häls elo op, du häls elo op. Ech sot, nee, nee, ech wollt ni privat goen, ni, ni, ni. An du sot ech eng Kéier, well ech, an an der letzten Clienten awer e bësschen, war et net méi wéi et war, si goufen onzefridden an ech gouf da sou rosen. Eng Kéier sot ech sou zu eisen, zu de Kanner, Wenn ech eng Kéier d'Flemm hunn, da kënnt et vun Eck op Mar a sou war et. Drénkt der dann och alt emol e Pättchen? Ma op jidde Fall, dat ass mäi Prinzip, e Vittel an zwou Coupen. Ech war bei den Dokter, sot si, drénkt der vill? Sot meng Botzfra, ech hunn eng, déi gëtt zweemol d'Woch gënnt. Sot ech, ma jo, sot hatt, Fatima, a sot awer och, wat dat wier. Jo, ech soen et och, sot ech, zwou Coupen all Dag an en klenge Vittel. Oh, déi kënnt awer méi Waasser drénken. Ech sot, d'Waasser schrutscht awer net bei mir. An deem Sënn, Prost op d'Madame Irène Simon-Aubart, dass si nach vill Joren dobäi kritt. Prost! De Forum International pour Flûte et Piano, dat ass scho laang e Begrëff fir Museker a Musekerinnen aus der ganzer Welt. Eemol am Jor, Enn Juli, komme Professioneller a Schüler aus der ganzer Welt 10 Deeg laang op Dikrech, fir hei vun Top-Museker weidergebilt ze ginn. Highlight vum Forum, dat ass ëmmer den Ufanksconcert an der Aler Kierch. An dat war och bei der 34. Editioun dëst Joer de Fall. Gudden Owend zesummen. Ech begréissen Iech. Ganz häerzlech um 34. Forum, internationale Forum fir Flütt an Piano. Fir d'Frënn vun der klassescher Musek ass de Proffeconcert vum Forum International pour Flûte et Piano an der Aler Kierch zu Dikrech ëmmer e besonnesche Genoss, mat groussaartege Kënschtler, déi wärend 10 Deeg an der musikalescher Summerschoul enseignéieren. Ënner hinnen och de Lëtzebuerger Flüttist Carlo Jans, deen de Forum mat an d'Liewe geruff huet. Vun Ufank u mat dobäi ass och den Daniel Blumenthal, Pianosproff um Kinnekleche Flammännesche Conservatoire zu Bréissel, deen a senger Karriär mat ville wichtegen Artisten an Orchesteren an der ganzer Welt zesummen opgetratt ass an iwwer 80 CDen erausbruecht huet. Hei elo gesi mer hie wärend engem Cours mam Lëtzebuerger Philippe Hemmer. Den Daniel Blumenthal kënnt all Jor ëmmer nees gär an de Forum, well hien hei eng Oas vun der Rou fënnt, wou hien dierf 10 Deeg um Stéck op enger Plaz enseignéieren, awer natierlech och fir säi Kënne weiderzeginn. Ça c'était bien. Ça, ça avait beaucoup de gueule. Hein. Mais ici, est-ce que tu peux me faire un peu lyrique Et puis changer d'avis ici. On vit pour partager, on vit pour, euh, pour essayer d'aider. Euh, les stages, c'est quelque chose qui est différent que votre, votre école de, de l'année, où vous allez à votre professeur toutes les semaines et il vous connaît très bien et il vous connaît vos défauts et tout le reste. Ici, vous venez un peu pour autre chose, vous venez pour une autre vision, mais pas une vision permanente, ce n'est pas quelqu'un qui va vous suivre le reste de l'année. Donc vous pouvez prendre de nouvelles informations, de nouvelles visions, de nouvelles façons de, de penser la musique, et puis retourner chez vous et faire, faites votre tri. An da ginn et ëmmer erëm aner interessant Museker, déi mat Freed un der Summerschoul zu Dikrech deelhuelen, wéi zum Beispill de Peter Verheugen, Piccolo-Solist aus dem Antwerpener Sinfonieorchester a Professor fir Piccolo-Flütt um Kinnekleche Conservatoire zu Antwerpen, deen elo fir d'zweete Kéier zu Dikrech mat dobäi ass. Fir hien ass de Forum net nëmmen eng fantastesch Plaz, wou vill gebuede gëtt, mee och eng immens Beräicherung fir d'Museker, well hei sou vill Schüler vu verschiddenen Niveaue vertruede sinn, awer virun allem och sou vill Kulturen a Museksstiler zesummekommen. Il n'y a pas qu'une façon de, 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 de faire la musique ou de jouer la flûte ou de, le piccolo. Il y a des, des différentes façons de le jouer et ça, ça donne une très grande inspiration aux gens d'entendre ces différents styles. You remember I told you when you play piccolo you always have to do your crescendos later. Okay? Mm -hmm. Besonnesch interessant fir d'Schüler ass et, dass si beim Forum pour Flûte et Piano en interessante Mix tëscht Gruppen a Privatcoursen hunn an doriwwer eraus och u Concerten deelhuele kënnen, déi déi 10 Deeg iwwer viru Public opgefouert ginn. An dann natierlech och déi héich Qualitéit, well si hei vun Top-Museker enseignéiert ginn. Yes, good. You already have a fantastic recording of this now. But now I want you to make one that has fantastic intonation on the last bit. Everything is very good. Like all the professor and also pianists, like teachers, and I learned a, I learned a lot from them. Also from the concert, they amazing. They were so amazing concert. C'est super, c'est un cadre super aussi. La ville est très belle et les, enfin, les profs sont géniaux. Et voilà, enfin, c'est vraiment une chouette expérience. Och engem gelongene 35. Forum am Joer 2023 dierft also näischt am Wee stoen. De fréiere Rallyemeeschter Jean Kotenko ass nees zu Dikrech. Nach bis Ufank Oktober ass de villsäitege Kënschtler am Kulturhaus ze bewonneren. Nieft sengen bekannten hyperrealistesche Biller mat Rennween a Piloten huet de Jang an der Tëschenzäit och vill interessant abstrakt Konscht ze weisen. Mir waren hie kuerz virum Vernissage an d'Kulturhaus besichen. Am Joer 2000 huet de Rallye-Champion Jean Kotenko de Rallyesport un den Nol gehaangen. Ganz mam Autosport war et dunn awer net eriwwer, well deemools huet hien ugefaange Rennween ze molen. Dobäi ass de Jean Kotenko net stoe bliwwen, an der Tëschenzäit huet hien eng ganz breet Palett u Wierker opweises. Vill Leit kenne mech nach vum Rallye, well ech fréier Rallye gefuer sinn. A wann ech dann zu de Leit soen, ech molen Autosbiller, dat verstinn se, dee Lien maachen se direkt. Mee wann ech da soen, ech molen och aner Saachen, da sinn se heiansdo erstaunt a mengen, ech giff mech just fir Autoen interesséieren. Mee dat ass ganz sécher nik esou. Ech molen och informell Biller, do owen hänken och Landschaften. Also et ass nik, datt ech nëmmen Autoe molen. A vue que datt de Site esou grouss hei ass, an zwee Stäck, sou kann ech dat trennen an déi zwou Saache weisen. Et ass also eng ganz villsäiteg Ausstellung, déi een den Ament am Kulturhaus ze gesi kritt. Iwwregens ass et no 2015 dem Janko Tenko seng zweet Ausstellung op dëser Plaz, a bestëmmt net déi lescht. Schonn eleng de Vernissage war e grousse Succès, zum Deel well eng Rei interessant Piloten ageluede waren, awer och well eng Partie vu senge Wierker e richtege Sammlerwäert hunn. Jo, ech sënn ëmmer vill op Coursse kucke gaang an ech hu vill Pilote begéint an do hunn ech vill Autogramme gesammelt. An wat ech dann och ganz gär maachen, dat sënn Autosbiller molen mat deenen Autogrammen drop. Dat ass eng ganz flott Geschicht, och fir Leit déi dat wëlle kafen, well se do kënnen eng original Ënnerschrëft mat engem Bild, wat eng Pièce unique ass, kreien, zum Beispill vun hirem Liblingspilot. Bis den zweeten Oktober nach hutt Dir d'Geleeënheet, Iech dës flott Ausstellung unzekucken. Nieft dëser flotter Ausstellung gëtt et natierlech och nees eng Partie aner Eventer, déi zu Dikrech ustinn. Ech loossen Iech duerfir elo zum Ofschloss vun eiser Sendung mam Agenda a ginn Iech erëm Rendez-vous am Oktober fir eng nei Editioun vun Dikrich TV. Maat et gutt a bis geschwënn! Vum 23 September bis den zweeten Oktober ass nees Hierschtkiermes op der Kluster. All Dag vu mëttes um zwou bis owes um 10 ass do Spaass fir Kleng a Grouss ugesot, mat Eentefësche, Knubbautoen a Schéissbuden. Scho vum 19 September un an bis den 28 Oktober ass am LCD an der Avenue de la Gare déi interaktiv Ausstellung Demokratielabo vum Zentrum fir politesch Bildung op Besuch, wou een sech selwer zu gesellschaftleche Froe positionéiere kann. An am Schoulhaff vum LCD ass de 25 September erëm de grousse Floumaart vun de Young Boys Dikrich ugesot. De Weekend vum 24 a 25 September ass awer och an der Foussgängerzon zu Dikrech Hierschtfest vum Syndicat d'Initiative mat ville flotten Ideeën fir déi méi kal Wanterzäit an enger schéiner Hierschtstëmmung. An der Aler Kierch iwwerdeems fänkt de 24. Déi nei Expo vum Dikrecher Fotoclub un, wou een erëm ka gespaant sinn, wat déi villsäiteg Kënschtler dës Kéier am Gepäck hunn. De Freideg duerno, 30. September, ass zu Dikrech de Passage vum zweete Luxembourg Classic Rallye. Géint véierel vir 12 wäerten dann eng 120 klassesch Autoen aus 8 Joerzéngten iwwert d'Esplanade an d'Rue Stavelot déi al Seeërei usteieren. Do wou d'Piloten Halt maachen a wou een déi schéin Autoen genee ënner d'Lupp huele kann. Genee op der selwechter Plaz ass déi Woch drop, de fënneften Oktober, d'Journée du Grand Âge. Umelle kann een sech bis den 21 September. Ufank vun de Festivitéiten ass um véierel vir 12. An de siwenten Oktober ass am Kulturhaus dann de Vernissage vum nonzéngte Festival de la Gravure ugesot. D'Ausstellung geet bis den 30 Oktober.